Bacha time te moi eku najani na thakishe ki, kile khabole tak bi napari na thakishe. Etia moi dangor howa piche te, moi ke chari kena ja piche te moi jani paishe ki moi la chehra sundor nai, aro moi handsome nai. Kot pra dikhishe, ki pra dikhishe, moi jani paishe ki, apni khan pra hi dikha la nohoi, moi nijor pra bi dikhi jaishe ki, etu pra dikhi ase. Bhal rasta tu asti asti biya hoi jabo. Bhal rasta tu asti asti biya hoi jabo. Bana time te bhal pra dikhi ase, bhal pra sabole mon jai, aro bhal pra eman sundor dikhi ase. Etu nisna maiki khan ke kun kun pra hoile bi kotha kura time te sundor ase koina nasabi, aro tai ke, tai la mon bhal ase na nai, aro tai sapha ase na nai, aro tai la ma baba logote tai khushi ase na nai, ena la maiki paishe koile na, last te eki logote muribo nisna bhabna ahi. Aro ajikali la maiki khan ghas la pata nisna nathakibi. Ghas la pata kile tai ghas pra giri jaise koile, aro tai ketia bi olai kena aro etu ghas te noolabo. Aro etu giri ja toh sob buji jabo. Etu karne ma baba osor thik thak thaka time te ma baba osor te bhal kam kuribi, bhal kisa kuribi. Aro apni khan berabole rasta toh pabo. Etu karne namura tak ma baba ke yad kuri thakibi. Sob shanti thakibo. Aro atma te bi sob modot kuri thakibo. Morom kuri ase koile aro bhal pai ase koile sorom nalagibi apni, aro sundur maiki ase koina nikhitabi apni, biya rasta log pabo. Aro poisa la kisa koa manu khan logote najabi apni, etia etia dukh kuri dibo. Etu karne aro maiki khan hobi mota khan hobi sati nokura kide sai lobi. Apni khan bhal thakishe koile aro sundur ase koile morom kuri ase koile apni khan etu ba eku kam nohobo. Etu karne apni khan pani te kapra ekbar bhijai dia piche te sukabole bishi time lagibo. Etu karne biya nohoa age te apni bhal para sai lobi. Rasta sob khuli dibo. Etu karne tension nokuribi. Sob pari jabo. Ekta maiki para morom kuri thakishe. Aro ekta maiki para morom kuri thakishe. Hoile bi tai ke morom kotha kobole sorom lagi na, tai etia alag manu logote jai jaise. Oi, sathi khan. Niju sathi khan chari dia karne kile eman mon dukh kuri ase? Niju la maiki khan para chari dia karne kile eman tension te rukhi ase? Ahibole la din ma baba para charibo, etu time te ki kobo apni khan? Moi jani ase apni poisa ke morom kure, poisa thaka manu ke morom kure. Hoile bi poisa line te, 100 line te apni morom kuribi, hoile bi apni mon biswas nai. Aro 200 dikhile apni olop mon aram pabo. Aro 500 note dikhile apni mon aram pabo. Hoile poisa ke morom kurile na, last te biya manu bi sundur nisna dikhibo. Hoile bi moi jun last te chakra hobo. Aji jani paise moi, aji hi jani loise ki, apni moi ke chari ase koina eman khushi pa thaki ase. Hoile bi ajikali moi bhabna kuri ase ki, apni moi ke chari di ase, aro moi apni ke chari di ase. Aro moi jun ke opor wala para dunia pa chari dibo. Aji 100 pabo, aro sam te bi napongjibo etu. Aro apni moi ke charibo, hoile bi hodai karne etu nathakibo. Aro sathi khan para moi ke charile bi moi eku tension nai. Apni para moi ke charile bi eku tension nai. Kile rasta tu ekta hi nohoi, ahibole din karne bi bishi ase. Hoile bi rasta te ekta doubt ki ase koile, nijo la chehra dikhibole napara ekta ase ki. Kile sundur bi nai, poisa bi nai, aro etu opor te dhun manu bi nohoi. Dukhiya manu hoa karne nijo hi nijo la chehra ke sabole mon nathaka hoi jai. Etu khan yad kuri kena nijo la suku pani tak bi giri jai ase ki. Nichu ba bi nichu ke sabole mon nathaka hoi jaise. Hoile bi ekta bhabna ahi thakise ki tai khan ba apni rasta te neberabi, nohoile bi apni sabole mon nai apni ke, apni tu nedikhile bhal ase, etu eman tak nakoile tu dunia te manu ase koina manu khan dikhibole karne thakibole mon jai ase ki dunia te. Aro apni ki bhabna kure? Chari ase koina bhabna kuri ase na, dunia te tai bhal maiki paina thakibo bhabna kuri ase? Moi ke ekbar koi dibi, etu ke rukhi thakibo.